Hati mutaahi wangye mazima ninkushemererwa kimwe kandi ninkwakirira aha TV West. Oishye ngu puroguraamu egi n'akeehogo kandi omu puroguraamu egi nituba nitureeba ebintu bingi munonga abantu batari bamwe na bamwe barikutugambira embeera yaabo, barikutugambira oburemeezi obu baine na buri kimwe. Eriizooba naataayaayiraho omwishiki w'emyaka 28, omwishiki ogu akatunga stroke sayidi yoona, engaro, okuguru n'ebigyere na weena takwefiiringa kumanya ngu ogu n'omubiri gwe kandi tihaine eki arikubaasa kuhurira kandi oishye ngu engaro na n'okuguru tihaine ekintu kyona eki arikubaasa kukora. Ahi nkugambira nikwo ari kandi aine oburemeezi bw'amaani munonga kwonka naaba niinyenda atugambire ebyo byona kuza kumubaho hakabaho ki? Endwara egyo ekaija eta? Obwahati ari ata? Munywani wangye ebyo byona nibyo nkwiniire eriizooba omu puroguraamu Akeehogo. Ekikuru ningira ngu nti kandi ogume naitwe tureebe Peace ebi atwiniire. Nakushemererwa. Nakushemererwa nyabo. Amaziina nakweta owa mukazi? Banyeta Natukunda Peace. Natukunda Peace oine emyaka engahi? 28. Nkazaarwa Kitooma. Taata timumanya eiziina maawe niwe nkumanya wenka. Tokumanya eiziina rya sho? Nyowe tinkurimanya. Ahabw'enki? Ahabw'okuba tindakuzire nawe. Kwiha nkakura na maawe. Twakura nawe yatubona. Wazaarwa nka nkahi okazaarwa nka nkahi henyini? Kitooma henyini omuri Rwencwera. Niho baatuzaariire okwe ba tata niho baabaire bari niho baine puroti zaabo. Shwenkuru wangye akafa akizaara tata, omukazi we arikuzaara tata nawe yatuntumuka atyo yagyenda, tinyine butooro tinyine bugarukiro. Hati kamaze nkubuuze, aho aho obu mwabaire muri aho na sho na dadi waawe na mama waawe, ahu mwabaire muri, ahu mwabaire nimutuura n'abazaire baanyu, mukaba mwombekireho hari aha kwanyu ninga mukaba nimupangisa? Bakaba baineho akaju enju, ku baabaire baineho enju taata yaagiguza, ku yaagigurize na maama yaareeba byamushobera yaakwata omuhanda yaakora ki yaatutwara owaabo. Yaagiguriza ki enju egyo? Aho tinkumanya mbwenu ntakubwire. Tarabagambiire nk'oku oreeba omuntu naagambira eka ye ati nyineyo ekizibu reka nguze ekintu kyangye. Maama ku yaatwire owaabo twakurrayo naakoma omu kyakabiri, tinkumanya kuhandiika kwihaho nimanya eiziina ryangye. Hati obu ku mwarugire aho, niinyenda otutebeze gye, ku mwarugire aho ekihango munonga shoimwe akaba ariho obu mwagyeza kurugaho ninga? Taata akaba atariho. Taata we ku yaagurize puroti yaija kunu omuri Mbarara, yaaremera omuri Mbarara. Maama nikwo kutubonabonera tukaguma okwe tukakurra Isingiro, sayidi za Isingiro kuriya ahari 15. Niyo haabaire hariyo ba maama waawe? Niyo niyo twamuziikire. Hati shi mbwenu nk'aho ahu ahu mwabaire nimutuura owa dadi waawe ou yaabaire naatuura ei yaagurize, hakaba hatariho nka baishe, abanyabuzaare be? Hakaba hariho ishe. Ishe akamugambaho buriya nawe akaba yatamirwe eby'ensi, nikwo kukwata omuhanda akaija kunuya omu tawuni, hati maama nawe nikwo kukwata omuhanda akaza omu kyaro akaija omu tawuni omu akeeyiiya, kwonka omukazi ogwo kumara nayiiza abaana beye, nikwo kutureeberera tutyo tukakura tukabonabona tutyo. Kuza kurugayo shoimwe akaba nakimanya? Taata akaba nakimanya ahabw'okuba akaba yaija yaturunda. Akaturonda ngu tugarukeyo nyowe nyanga ahabw'okuba nyowe nkanyetegyereize nka ndi omukazi arikwetegyereza, omwana arikwetegyereza. Akiija ati naturabaho tugyende nti nyowe tinkuzayo ku orikuhikayo okanyita nyanga. Arenda kutwara abaana bonka ninga na Arenda kutwara itwe nyowe na murumuna wangye. Oku nabireebire nayanga nti nyowe nguma nimweshereka ku yaaba yaija mweshereka. Nkwata omuhanda nza omu mbuzi nguma okwe kuhitsya ei yaagyendera. Yaamanya ata ngu muri okwo? Akakimanya ngu maama ngu ba owa maama bakaba baineho akasente ngu niyo yaatutwire tuze kukurrayo. Ku naabaire ndi aho mwecura, naamureeba nyowe naamanya ahabw'okuba nkaba naakuzire ndikumumanya. Ku naamureebire naakwata omuhanda naaza omu rushozi, ku naagiire omu rushozi naguma nindiisa embuzi banyeta naatu ija oreebe taata waawe nti nyowe tinkwenda. Nyowe tinkuzayo okwe. Agira ati nanyenda abaana kubatwara nti nyowe nontwara nkahi? Nyowe tinkuzayo okwe. Naanye nakwata omuhanda naguma omu mbuzi kuhisya obu yagyendire nataaha omuka, kunatahire omuka bambuuza ngu ahabwaki taata waawe yaija kukwakiira okanga nti nyowe tinkwenda niinyenda kuguma omu ba maama mbwenu naguma aho mpaka nashoma kunahikire omu kyakabiri. Obwo otakahikire kushoma n'okuhika omu kyakabiri, ekihango munonga ekyakugyemesereize kutagaruka owa dadi waawe niki? Mbwenu nkaba ntakumukunda gye ahakuba ebi yaabiire nakora maama ka nyowe naabiire ninyetegyereize munonga. Nyowe naabiire ninkira kwetegyereza munonga ebi yaabiire namukora. Ninye first born wa maawe. Ebyo byamukutamisa? Byamuntamisa. N'oburo bwa hati n'obu nakumureeba oba akibaho oba atariho tinkumanya. Obwo shi aho yaaba yaizire kubakiirira, maama waanyu akaba ariho? Maama akaba ari nka kunuya omu tawuni, akaba natuura kunuya omu tawuni ku yaabiire aija bamugambira ngu baraizire aha kwakiira abaana ngu mutaahe bamuheereze ogu omushaija nawe n'ekifiire. Akaguza poloti yangye ngu abaana n'abaishiki nibaza kukura nibashwerwa, ati mutaahe nibamuheereza bagume aha oba bashoma oba tibashoma ekikuru abaana tibariyo kuriya. Omu tawuni maama waanyu akaba nakora murimo ki? Akaba naguzamu ebikari, ebi yaabiire ainemu arikuguza nabyo byaija byamuhwaho byagwa yagwa, yaaba ow'okuguma nahinga, nagyenda akwata orubimbi ahinga tuheeka, twabonabona tuti nyowe na maama. Kuhisya obu yahikize obwire akarwara akafa. Tutakahikire okwo yoona, ahu yaabaire ari kunu, esente ezi yaabaire akora akaija abareebaho, abashashurira nka school fees nk'eishomero. Akaiza atureebaho kwonka akaba atatushashurira school fees, taratuheriireho school fees. Niho waabaire noobaheera? Owaabaire nampeera akaba ari shwenkuru Kimuzaara, niwe yaabaire nampeera. Na murumuna waawe oriya? Murumuna wangye akaba areebererwa anti wiitu, nyakwento ogwo niwe yaabaire namureeberera. Niwe yaabaire amushomesa amugurira school fees, I mean amugurira uniform, amugurira school fees, amushomesa nyowe naanye nguma owa shwenkuru yangye ogwe niwe yaabaire anshomesa, naguma okwe. Mbwenu shi mukaba nimutuura okwo hamwe iwe na murumuna waawe? Murumuna wangye akaba natuura kuriya Nyarugyera, Nyarugyera omuruka sayidi za Kabingo okwe. Nyowe ndikutuura Isingiro Kyamusyoka, nyowe naabiire nintuura okwe. Ku mwaherize? Ku twaherize. Waija waashoma waahika omu kyakabiri waarugamu, ekihango munonga ekyakwihire omuka wagira ngu omu banyoko bakaba baine sente, bakaba baineho akasente, ahabw'enki waakomire omu kyakabiri? Nkakoma omu kyakabiri ahabw'okuba omukazi ou naabiire nintuura nawe ogwe muka shwenkuru ondiijo omukazi atarikuzaara maawe, akaba atanyenda akambonabonesa munonga. Akakora ogw'okunteera, akintuma ahantu naraarayo anteera. Okaraarayo? Okaraarizayo ki? Nyowe nkampikayo ebyo abaana nobimanya, mpikayo ndaarayo nkireeba abaana bateekire gye nyowe ngira tinkutaaha, nkandaara bukisheesha ngaruka ah'eishomero, nkigaruka ah'eishomero nkwata omuhanda ntaaha omuka, nkihikayo omukazi anyakiira anteera. Waakoma omu kyakabiri? Niiwe waayihire omu ishomero niiwe waatamirwe ninga sente zikabura? Sente zikabura n'okutamwa natamwa nagira nti maama tintwaza okubonabona hamwe. Nikwo kundeeta Mbarara twakurira omuri Mbarara omwo, twazaho yaheza yantwara na Kampala, Kampala nahikayo nabyo byandema ahakuba nka ndi omwirogo tinkumanya. Kiki ekyakureetsire kunu kuza kukureeta kunu Mbarara okaba oine nk'emyaka engahi? Nkaba nyine nk'emyaka nka munaana ninga mwenda ikumi, nibwe naabiire nyine emyaka ikumi. Waatuura obwire bwingana ki kunu? Namarayo emyaka nk'emyaka nk'ebiri ninga eshatu, haza yantwara Kampala. Obwo shi ku mwabaire muri kunu mukaba nimukora ki iwe na nyoko ekyabaire kibataahize sente, ekyabaire kibareeberera eki mwabaire murya? Maama we akaba aine omushaija ondiijo ou yazairemu abandi abaana, niwe yaabaire aturiisa akatupangisiza enju tukabyama bukasheesha naanye tukaguma aho nk'abandi baana. Ahabw'enki ataragaruriire omu ishomero nyoko? Akaba ataine sente zihikire, akaba ataine sente zihikire, nawe nakwatakwata oku akwata oku aku yaaba afuna akokurya we eriho. Omushaija ondiijo yaamuzaaramu abaana bangahi? Akamuzaaramu abaana bataano. Mwaba abaana mushanju hati aho? Beitu omurungi mazima webare munonga kureeba ngu okitwine kandi nokora eky'amaani kureeba mazima ngu nokunda puroguraamu egi Akeehogo. Eriizooba naanye nyine Peace ariyo nayeyongyera kutugambira embeera ye, kutugambira buri kimwe kyona ekirikumukwataho. Kwonka kandi ninkushaba nka tuze omu kahuumuro nituza kugaruka na Peace otarugamu.